Masala óilde, maiyafua uggúaye kurbani januar zoba gorí faribóu ki nofaribóu? Óde juab óilde, maiyafua íba zodi uggúa januaroré zoba goríbar cómot de golattú howár haça foré de, honthá-honthá haça foré de, héen ó íin zane de. Buthor uore zettót de buth dhufíto sar, kene soler en gorér, kullon nofar. Edunor mazé manúic gorédde, hóde Allah, tui añáre zodi sóiyi salamote Malaysia foóñsai didde óile, doriyar mazé hálak no gorós de óile, Allah, añí uggúa guru kurbani goijjúm. Welcome to Arakan Supporters. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Allah tabarok wa taala 14 fara 11 fisthár 43 lombor ayator mazé formadde, "فاسألوا أهل الذكر." Onora ze masala ól nozano, íinoré cíkilo, zano, sual goró, ahale elom ókkolottún, "إن كنتم لا تعلمون", zin tuáñra nozano. Nozano de óile, éilla masala ókkol zana de ítarattún, ulama ókkolottún cíkilo. Ei hísabe hás gorí Allaye onoráre nozani de masala ókkol nocórmaiyóre alem ulama ókkolottú zani loiyóre amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Aijja onorár samne kurbanir mutallek aró kessú masala boyan goríbálla bóli házir óiyi. Foila cúrur mazé zaiyóre kurbani goríbar agottún, kurbanir gusto loiyóre hána fani háibar agottún, kurbani goríbar agottún honókkota cis hái faribóu ki nofaribóu, endilla fan, sigaret, endilla hána, nasta hái faribóu ki nofaribóu. Ar hókum yián ki bana kurbani goróyalla, náki zará kurbani nogorér hítaralla dóco miyaiya? Affena hotá. Yiánor juab óilde, hóde kurbanor din manúic beggún óilde Allar meheman. Manúic beggún Allar meheman. Yiánolla bóliyóre hóde mustahab óilde, mustahab mani Allar nobiye fosón goijjé de hóde hotá yián, Allar dawotoré kobul goríyóre, héde hédin foila cúrur mazé, otfai na hotá, guru zogoráiyóre, ekkuare gusto loiyóre hána hoón, híyar age fañs cúça nasta uaira no hoón, yián óilde mustahab. Allar nobiye fosón goijjé yián hoddé riya. Otfai na hotá ya? Óde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor amol ó endilla accíl. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame kurbanir din januar zoba goríbar age, zoba gorí baade yó honó cis no háito, yahá tok ekkuare kurbanir gusto loiyóre ki goittó de, hána háito de, buijjó né hotá? Hóde hókum yián kurbani goróya, kurbani nogoróya, dini kisimollai. Otfai na hotá, kurbani goróya, nogoróya, dini kisimollai hókum yián. Etolla honókiye yar uldha goijjé de óile honó háram óibo de no, hélafe aula. Hélafe aula mani nafosón. Otfai na ze hotá ya? Baharur Rayeq, jild 2, sófa nombor 163 mazé masala yiánoré boyan goijjé. Ei hísabe añára incállah beggúlun kurbanir din Allar meheman boniyóre, nomaz dua fori baade guru turu zoba gorí, incállah kurbanir gusto loiyóre añára ki goijjúm, hána raháiyum. Allah añára beggúnoré kúcir sáñte éilla gorí faribállai, ze zagar mazé éilla mana gorí diyé, íinoré tuli felibállai Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Dui lombor ekkán masala, masala óilde maiyafua uggúaye kurbani januar zoba gorí faribóu ki nofaribóu? Óde juab óilde, maiyafua íba zodi uggúa januaroré zoba goríbar cómot de golattú howár haça foré de, honthá-honthá haça foré de, héen ó íin zane de óile, sáñte sáñte maiyafua íba kowi de óile, cókti ola de óile, íbaye zoba gorí faribóu, eddur takot maiyafua íbattú asé. Kiyá guru moish zogoráite bol táa foribó, bol no tákile zoba gorí nofaré. Edde íbaye zoba goríbar masala yó zane de óile, sáñte sáñte gaar mazé takot asé de óile, hóde honó ocubida nái, hóde zoba gorí faribó, maiyafuainde zoba goríle honó ocubida no óibo. Masala yiánoré Durre Muktar Al Cami, jild 5, sófa nombor 179 mazé leikké, Fotowai Muhammadiya jild 26, sófa nombor 352 fistár mazé yó mosala yíanoré boyan goijjé. Tin lombor mazé aiyér ekkán mosala óilde nozor manar mutaallek. Kuran mazé Allaye formaiye, "Aufu nuzurahum", tuáñra tuáñrar nozororé fura goró, en hoiyé. Ehón ekkán sual aiyér de, uggúa manúic biyaram foijjé, eé? Uggúa maincé uggúa moic yáto sóol yáto goru faler. Faler de íba añzi giyé goi. Añzi de tomade giyé goi, faloiyaye hoódde, "Allah, zodi añár moiccúa, yáto añár goruwá, añár sóoluwa zodi faidde óile, Allah, añí íbaré kurbani goríyum." En hoiyére mainné. Fore zaiyére saádde, dui ek din fore ódede, zibá añzi giyé goi, sóol o goruwá, moiccúa kibá faiyé. Te ehón hé tomade, etóle híba ki zoba gorá foribó náki noforibó? Náki zoba nogoríyoré, híba nize rakíyoré, íbar zagar mazé ar uggúa januar ódede hé kimot wala, híbar kimot wala kiniyoré, ottén hotá yáto górottún kurbani gorít faribó náki nofaribó? Etóle íba óilde boro, zibár moic óile 2 bosór ówa foribó hoiyé, goru óile 2 bosór ówa foribó hoiyé, sóol óile 1 bosór ówa foribó hoiyé de, endilla boro. Ottén hotá. Etóle íbar mutaallek yíanor juab ki diya zaibó? Óde juab óilde, hóde zibá faiyé, añzi goi de íba faile kurbani goríbo hoiyé de, uwá hóde híbayé kurbani goróna lazem. Híbayé kurbani gorá foribó de. Hóde zodi ki nogoró de óile, kurbani nogoré, kurbanir din guzori giyé goi, kurbani goríballa cómo nofa. Héen óde óile hóde íbaré zinda gorib gurba ókkolóre sódka gorí féla foribó. Ottá ene dóta yá, gorib gurba ókkolóre zinda sódka gorí féla foribó, tará gorib gurba ókkole zogora gorí íbaré ki goríbo? Háibo. Mosala yíanoré Tabi'un al-Haqa'iq jild 6, sófa nombor 5 mazé yó leikké, Fotowai Muhammadiya jild 26, sófa nombor 354 mazé yó mosala yíanoré leikké. Tarfore zaiyóre sair lombor mazé arekkán mosala, mosala óilde, uggúa maincé nozor goijjé de, hóde añár fólana ham ódde óile, hóde añí uggúa goru yáto sóol yáto moic kurbani goijjúm. Dóro mesal, manúic uggúa Malaysia zar, bodor uore zettót mazé bod dhufíto sar, kene soler en gorér, kullon nofar, edunor mazé manúic gorédde, hóde Allah, tui añáre zodi sóiyi salamote Malaysia foóñsai de óile, doriyar mazé hálak nogorós de óile, Allah, añí uggúa goru kurbani goijjúm, yáto añí uggúa sóol kurbani goijjúm, yáto añí uggúa moic kurbani goijjúm, en hoiyére mainné. Fore zaiyóre ódede Allah tabarak wa taala íbar zekkán niki niyot accíl, Allah yíanoré fura goijjé, Allah íbaré sóiyi salamote ziyót zaibálla erada goijjíl, Malaysia híyot foóñiccé goi. Ehón foóñsonor baade íbayé uggúa zibá sóol, mesal sóol mainné, sóol kinné. Olekin íbayé kurbani goríbolla cúzuk nofa. Kurbanir din tin din fúrai giyé goi, kurbani goríbolla mouka nofa, cómo nofa. Yáto biyaram óiye, yáto íba tar ekkán muckil óiye, muckil feñc aiccé, kurbani gorí nofare, kini raikkíl íba, kurbani gorí nofare, kurbanir din tin din fúrai giyé goi. Etóle kurbanir din tin din fúrai zai baade, híba ki híbaré kurbani gorí faribó náki nofaribó? Juab óilde, hóde kurbanir din ze tin din asé, tin din fúrai giyé de óile, híbaye hóde ar ki nogoríbo, íballa kurbani goróna jayes nái ar. Kurbani goróna íballa jayes nái íbaré. Ki gorá foribó? Hóde íbaye zinda, zará mustahékke zakat asé, fokir manúic ókkol asé, gorib manúic ókkol asé, ítararé sódka gorí félaibó. Fokir manúic ókkol íbaré zogoraiyóre, borat goríyóre tará ki goríbo? Háibo. Mosala yíanoré Fotowai Cámi jild 5, sófa nombor 208 mazé leikké, Tabi'un al-Haqa'iq jild 6, sófa nombor 5 mazé yó leikké. Sair lomborot, fañs lomboror mazé arekkán mosala. Mosala óilde, uggúa manúic biyaram óiye, biyaram óiye de ottór mazé híbaye uggúa duwa sóol, yáto uggúa goru zoba goríyoré, ki hóde, zará nizoré saitó aiyér, yáto góror dhoóñr manúic ókkol asé, ítararé hábaibálla bóliyoré sar. Te tóile biyaramor mazé ze niki íbaye sódkar erada loiyóre, uggúa duwa sóol yáto uggúa goru zogoráiyoré, gorib gurubáre hábaibálla sar, hái faribó náki nofaribó? Juab óilde, hóde zodi íbaye nozor no mane de óile, nozor no mane ene Allaye íbar biyaramoré céfa gorí dibar erada loiyóre, gorib gurba ólore háwaibolla erada goríyóre zogoraiyé dé goru íba, moóic íba, sóol íba, éen óile nize yó hái faribó, gorib gurba ókkolore háwai faribó. Ar zodi bái eilla nozor mainné dé óile, añár biyaram céfa óile aññí eggúa sóol ki goijjúm? Kurbani goijjúm. Ótoi né hotá, aññí eggúa goru kurbani goijjúm, en hoiyóre mainné dé óile, éton mazé íbar gusto nize hái no faribó, maldar fucáwala ókkolore di no faribó, bólke gorib gurba zará asé fokir ókkol ítarare di féla foribó. Ótoi né hotá yá? Húlasa óile zodi nozor no mane dé óile, éton mazé gorib gurbaré háwai faribó, nize yó hái faribó, górwali fuain bou beti yó hái faribó. Zodi nozor mainné dé óile, nize yó hái no faribó, nizor górwali fuain de hái no faribó. Sáñte sáñte maldar fucáwala zará asé, tará yó hái no faribó, ín gorib gurba ólore, ótoi né hotá, zogoraiyóre di féla foribó. Masala yíanoré Fotowaye Alomgiri jild 5 sófa nombor 300 mazé yó leikké, Fotowaye Muhammadiya jild 26 sófa nombor 356 mazé yó masala yíanoré leikké. 6 lombor masala óilde, uggúa maincé manóc goijjé dé, hóde añár goruwá biyaram óiye, añár goruwár biyaram zodi gom ói zargói dé óile, hóde aññí íbaré Allar rastar maddé zogoráiye kurbani gorí félaiyum. Uggúa maincé manóc goijjé dé, añár goruwáttu biyaram óiye, yáto moiccáttu biyaram óiye, sóolláttu biyaram óiye, zibá kurbani maggé olóde ettór uggúa januar. Etolla íbar mutallek manóc goijjé dé ki, íba zodi biyaram Allaye céfa gorí dódde óile Allah, aññí íbaré Allar rastar maddé kurbani gorí félaiyum, en hoiyóre mainné. Etolla zettót mazé kurbanir din aiccé, ettót mazé saádde íba 3 mac hámel, goru íbattún 3 mac óiye, feçor mazé baiccá óiye dé. Íbaré ki kurbani gorí faribó náki nofaribó? Juwab óilde, 3 mac óiye dé óile kurbani gorónnan jaiyes. Uggúa januar gaáin óiye 3 mac óiye dé, íbaré kurbani gorónnan jaiyes. Ar zodi íba bilkúl koribul waladat óiye dé óile, maani baiccá óibolla beçá ki giyé goi, bana mac der mac asé dé baiccá óite, en ói giyé dé óile, hóde íbaré, ar sáñte sáñte endilla baiccá óibolla korib óiye dé ottót mazé íbaré zoba gorédde óile, baiccá mori zaibar andéca asé, héen ódde óile, éton mazé íbaré zoba gorón mokruh, nafosón. Kintu híyar fore yó zoba gorí kurbani ki ói zaibói? Ada ói zaibói. Ar zodi baiccá íba zinda niyille dé óile, íbaré ki gorá zaibó? Zoba gorá zaibó. Accá, ene hotá. Zodi húlasa, 2 mac 3 mac hámel óiye dé óile, íbaré tui nozor mainno dé óile, íbaré zoba gorónnan jaiyes, ar zodi ebbere kurban mazé zoba gorónnan jaiyes, ar zodi íba baiccá óite beçá ki óiye dé óile, ótoi né hotá, zoba gorónnan yían mokruh, yían nafosón, híyar fore yó zoba gorí félaiyé dé óile kurbani sóiyi óibo, baiccá zodi zinda niyille dé óile, íbaré ki gorá zaibó? Zoba gorá zaibó. Masala yíanoré Fotowaye Cámi, jild nombor 5, sófa nombor 205 mazé yó leikké, Fotowaye Alomgiri, jild 5, sófa nombor 301 mazé leikké, Fotowaye Muhammadiya, jild 26, sófa nombor 356 mazé yó leikké. Allah añára beggúnore masala inore zaniyóre amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.